setso ke bone fo tampang teng mo go ke boletse botshelo ba gagwe le utlwile ke ngwana ga Mantshesane Bathudi ga itse ya koditse nna ke ngwetsi ke boletse botshelo ba mmeo re bankana mmogo go di tsamaya monkane morena o dirile taolo mo go ena morena o dirile taolo mo go ena mo gothi o robale morena o go tsere ka fa nna go batla ka teng mongwe le mongwe o beetse matsatsi gothi le nna ka teng a beilwe ke morena sephiri sa morena se itswe ke ena le nosi nna ke sa itse gore gothi o tla tsamaya bontlogela mme ka sephiri sa morena se itswe ke ena le nosi o go tsere ga ke re ke tla go fitlhela morena ke ena a itseng gore nna o tla ntsa leng ke go latela ka fa ene sephiri sa gago se ka teng gotlhe ke ingaparetse ke buile le wena gongwe ntla sala ke fona o lefika laka Yehova o lefika laka Yehova ke a leboga motsadi o buile ka bokgabane thata nna ebile ne ke sa itse gore Gothi o na le leina le lentle yana Torofi leina le ke le ratile thata boitumelo Torofi Torofi ye re latlhegetswe ke Torofi tota tla ke hellegela jang ke a leboga motsadi re tla be re tswelela pele ke bitsa malome Taelo Bathudi malome ke ne ke tlogela dibui tsa ntlha tse pedi go tsaya nako yaanong ga ke tsoga ke simolola go le ga 2 minutes ba ntlha gantsi ke bone itlhileng ba na le dikgang tota sone se o bona re itse ditorofiane Dumelang bagolo wa ntsa dumelang bagolo ke ena Taelo Bathudi tota ka ene kane Bathudi motogolo ke motogolo wa ka ke ena motogolo wa ka tota mme o wana batho ba modimo o lwetse thata tota rile go kgaratlwa ka ena batho go tsamaiwa go iwa kae ka ene go padile ka ene kan tota ke ratsa nako e ntsitse ka ene o tlogetse batsalo ka ene ba le babedi monna le mosadi yaanong tota a ke ra bua sepe ka ena ke a kwa ntse go bua fela thank you batho ke a leboga anke ke tlabe ke tswelela ke bitsa moemedi wa bana nya ke tla nama ke tlodile moemedi wa bana ke tsene go ba babedi Boitumelo o tla tsena a connectela Soma Molatelo o kae a te ke ke tlo go tsoga ke rutegile Somma ke ntse ke sentse seano ke wena o mo go nna yana Somma tsamela ka kwa Molatelo o teng Somma Molatedi ga ile go santsa a isa nne gaufi o na le ko kgonenyane ye ka ene ke sa mmone sentle maitso 2 minutes lona ke telega metsotso e mebedi he dumelang phutha wa modimo nna ga ke Somma ke ngwana ga nkopilana gore ke tlo go mmalla yone pampitshana e kwaletseng Magoitse e ne e le mme yo lerato a le boineelo e ne e le mme yo neng a le metlae thata nako nngwe re le mo lenyalong re na le Mmatshepo a re fa dijo Magoitse go bua a re khoni nnaka a dijo di a bonwa nna ntlha ke bona dijo mo modirong a bua yana a le serious a sa tshege rena ka nako re le kae ka disago re sule ka disego
gape mma go itse na kgona gore a re itlhela re le gone foo a batla a go feta fela nkare ga a go bone ga ntse kwa tswang teng sta go tonya ka lefoko ya lekalo re re robala ka kagiso mma go itse thank you ke a leboga moemedi wa ga Somma ke tlabe yaanong batsadi e tshwareng yalo ke tlabe yaanong ke bitsa o mongwe moemedi wa bana Kelly Kenyafetse tsamela ka kwa Kelly Kenyafetse ke nkgonne la utlwa le tla mmona gore re baswananyana mmogo yaanong go na le dikgang tse dingwe tse e leng gore kana mme gotho o ntse thata ko lapeng o re godisitse yaanong go na le dikganyana tse dingwe tse e leng gore ga ke batle le diitse maitsho o itshware sentle apere dumelang bagolo ke a dumedisa ka leina le le matla la morena wa rona Jesu Kriste ke bidwa ke labetswe ke mogolo ke lapile batho ne ba ipitsa ba ina Sekgowa bo Dorothy bo Antoinette rona mma rona go teke Sara e ba tla re bitsa bo ke labetswe re di last born ke labetswe le ke lapile re le bo monna yo wa Antoinette le bo Gloria ano ga ke itse gore rona ba ne ba rutlwa eng jaanong ga ke emegana go a tshwanela tota gore be ke emegana ka gore ke tsetswe ke mme Sara ene ke mogolo we mme Dorothy ka gore bo mma bone ke bana ba motho yo mongwe ke ngwana ga Mansisane yo mongwe ke ngwana ga Peya no Pele Mansisane ke motho le mogolowe jaanong rona gore be ke le fa ke kupile gore ke tle go bua ka ma go itse jaaneng ke gone gore ya ka nna ke a buile re tshidile le ene go Gaborone re tshidile le ene go lebega gore back then ga tsana mo Gaborone o na nna go Old Naledi le mama o na nna go Old Naledi mme nna go ke ha ke ise ke nne teng go tseng go Old Naledi go rala gore ba ma ene e be ba segofala e be ba maru a pula ba be wa go maru a pula yaanong mma go itse ka gore o na a berekela ko Marina na le gaufile maru a pula so most of the time ga ana sa tswe go mora motswa she would be ko maru a pula a tsoga ko lapeng a tumetse tiro mme nna segolobogolo ke le ngwana wa gagwe ka gone goreng na segofaditse ka ngwana wa yana a le mongwe hela jaanong o na a galelela bana ba basetsana ga o utlwa go teng tota ke mmitsa kere ke mma bana nna go bua nnete ka gore besides gore o godisitse bana ba gagwe bo go itse le bo boitumelo le bo Simbo le rona hela re le bantsi o re godisitse o nnile le bo Mpere bo ko Old Naledi re nnile le ene go tswa ko maru a pula ko le nna ke ne ka tla go nna kwa nefa le ha ke le mo attachmenteng ke ne ke ntse ke nna kwano mme hela jaaka go letse go builwe maabane di buile maabane kwa kerekeng ba tlhalositse gore ne ile motho yo lorato and ka nnete ke ntse go ntse jalo ne ile motho yo lorato ha re ne re na le ene ko maru a pula yalo go ne go sa harologane le mma rona o na itshupela gore ke motsadi o na re tlhapisa rra o na kgona gore a pela jaanong le ga utlwa go teke se ka bua jaaneng ke na le nna ke a lowane o mosimane yo o na sokodisa mma go itse ka goreng jaanong ga ntse a tsamaile a le kwa leng teng ko go nna mantsi bua o dikologa hela ka gore ga a batle go tla go tlhapa kgantelenyana wa goroga mme o tla helela a tsene mo metsing ka gore mma go itse ena ga o ka go lesa wa go tsena mo metsing ga o ntse o tsene mo metsing yalo mosimane o hela o tla ba go ipidikanya a sena go tlhapa yaanong mma go itse o tla itepatepanya le ena a re ga o ka kwa robala mo tlong ya ga o ise o sa tlhapa wa itse gore mme hela wa go robala a le sekolo a o tla ipidikanya gararo kana go tla reng go robala gona a le sekolo gone o tla robala a le sekolo mme ne le motho o ratang go bua mahatlha a gagwe
ke gakologela nako nngwe e le gore ke mo lebeletse hela o ntse fo le pheretlha ditšhaba tsa Mampodi ba tlotla ne le ditsala so ga ba ntse ba tsweletse ba tlotla jalo ditlotlo tsa bone yanong di a change-a ditlotlo tsa bone di a fetoga so ga ditlotlo tse di fetoga tsena ba tlotla batho ba ke ditsala ga ntle le yanong ke setse ke utlwa yanong e le gore go tsaya phikelo e tshedi o buela kwa godimo ga teng nnyaa o tshwenya ausi ke tla go beletsa ausi kana ke ra a bua yana a bua le monna yo neng a tshabega na sa tshabiwe ke nna hela le o a nna ke one botlhe ne ba mo tshaba ke tla go beletsa ausi ya roga ke ntse ke re ke a mo lebella gore batho a ntse a le mokhuswane yane bathong e be le gore yo o gaketse hela kgantele yanong gape ntse gone go akanya gore ba omane go a hetoga gape go tla gote abuti bike ke batla go tsoga go ramotswa wena yanong ke ga mo pelo ya ka ke ntse ke re motho wa ela o ka lotlhanya batho gore le ga nne e le motho o reng wa omana go omana ga gone go helela mo phefong ka gore ene o na nna a buetse ruri ga a sena o kgona go kopa gore mo direle teng ma o tla bo o dirile teng eo ga motho o mongwe a tsena go tla bo gote ke lebogileng tirele teng ke ntse ke no ya ga Mmankela diswaswa Mmankela wa teng mme ena a le gone go gore ne e le motho o ratang go bua a ntsha mo lehatlheng la gagwe ka go rialo I would say she was a happy person nna I saw a happy person hela ga ke lebagana le ene ga se motho e leng gore ne ke ka re gongwe na a sa itumelele botshelo jaaka go supagala gore na ke reka ko otse ne se gona a kopana le go kereka o kerekile ka lebaka ko St. John so ha ke reka ko St. John ko neng a kerekela tele gone go le ko maru a pula yaanong ke ba neng e re ga go nna paseka e be ba tlola ba ya ko motlolong ke ne ke le moapei wa gago wa Mmakgonthe mme se gore ke itse go apa kore e le tshepo ya le neng ana le yone mo go nna mme go na le seapei se ne sa letle le gore sa apeye koko e ne re hela ga tsamaye bera go reka koko e tshelang o bo e bolaya e be le yone mopako wa gagwe yaanong go na le Gloria ne e le mmasape e ne a itse go apa a go rutetse go apa mo ga ke batle go apelwa ke Gloria o jala nama mo isong yaanong ga se batle go apelwa ke Gloria o jala nama mo isong motshepi wa ke nna mme ga go na le motho o jala nama mo isong ke ene ke labetseng ke ano ke sa itse gore strategy se ke neng ke mo tsamaya ka sone tota ne e le se se feng mme ano e tla re ga di bua ko motlolong kwa ba ke tsana sekolo le bone ba go mpolelela gore mmangwanago ne ba re ke mmangwanago a re wa apeile diswaswa motho a modimo o apeile diswaswa yane ebile o jetse na mee mo isong eo nama ga ne e se mmogo jaanong ka go rialo bathong ba modimo ke re latlhegetswe ga go a latlhegelwa bana hela mo lapeng boitumelo re latlhegetswe hela ka gore ebile la rotlhe re lesika la bana ba tsalwang ka ga nkoko ka gana ga re itsane mme re sa itsane yane o ne o kgona gore o go kopana le ba bangwe e le ena a tlang ka bone ke ene motho o ne gore na a kopanya lesika jaanong re latlhegetswe indeed mme hela se nka se buang hela to Boitumelo and the brothers jaaka le sala mo lapeng yaneng ke kopa hela gore to gore re go ska ga nna le phatla e tona bopaganang bonkgonne bopaganang le sale ka lorato mo lapeng le sale le tlhokometse lelapa la ga mma go itseng Boitumelo e re ga o le ko sepitswaneng kwana o nne ntse go gopola gore lelapa le teng ka kwa mo se ka tsamaela tlo go tlhola mo kgaitsadimo ka go rialo ke re robala ka kagiso Mmamogotlo mama na ntse a re ke ene Mmamogotlo e le monnawe ke a leboga ke a leboga Maitsho le ga o ntsentse leina mme le gale nna ke dumela gore phutego e ga e ya modimo ke phutego e itseng go jaja gore ga o bona le kauli a koko ba dumela dikgang tse ne di buiwa tse ga ke dumalane le tsone go tlhelele kgang e nngwe ya e lebetseng ke gore nna ne ke mmitsa Mmashu na re go rekisa khabetšhe bathong ba modimo hei o bona kgantse tsa gore khabetšhe ke saladi moruti nna re di itse ga ntse re godile re tseme dikolo yana nna ne re itse le sešana e le ga go rata Mmashu yana betso
mme re tswelleng ke tlabe ke bitsa moemedi wa bana Boitumelo Lofu. Pati tsamela ka kwa Hallelujah. Hallelujah. Ha ke tsora ke tla khona go bua gaetsho. Mme ke re ke opele se fela. Modimo tla nthatahatse. Amen. Tsotlhe di etswa ke wena Hallelujah. Go ka tswa go le thata mme ke ntse ke modimo. Hallelujah. Nna ke ngwana wa boraro wa ga Mmagwitsi. Ne re tshotswe re le 6 wa ntlha e le Kgwitsi le gore Shomba le gore nna go bo gore Sumbo le Chaka le Kabelo. Ebe go tsamaya ba le bararo le re sala re le bararo. Hela ka le utlwile dibui tse dingwe tse di bua mama ne le motho o lerato e le motho o pelo kgale e le motho o na a sa tshabe le ga seemo se ntse yang a tsenela mo go sone. Mama ke ne ka itemogela dilo di le dintsi ka ene ka ithuta dilo di le dintsi ka ene e ne e le motsadi. Ke ne ka lemoga gore ga go te unconditional love go tswa eng ke ka ene. Ke motho o raletseng diemo tse di botlhoko. O latlhegetswe ke bana rona ba re setse le rona re mo tsenya dingalo. Hela ke utlwile sebui se sengwe se ne se bua lantlha mme Mmagwitsi go gongwe o ne re ha tsaya ditshwetso ka gore nako a teng nna ne ke sa tlhaloganye gore tota ga go te botsadi go tswa eng. Ke ne ke ganetsana le ene mme le ha nna ke sena ke segwadiwa ka bana ke ga ke kgona go bona gore mama ke eng a na tsaya ditshwetso tse dintseng yang. Le ha nna tse dingwe ke sa dumelane ke re tota Mmagwitsi a reng bathong ke ne ka lemoga gore ga go te botsadi go tswa seo se se ntseng yang. Ga go te lerato la motsadi go tswa yang. Go gore go sa kgathalesege gore bo ngwana ke bone gonana ba banyenyane mme peo yo ga e tsalwa le mme mongwe le mongwe ga ngwana ga go a santsana le monyenyane e tlebe e simolola e nosetse ga e gore go sa kgathalesege gore gone go iragalang but that love le nna le teng mo mmeng le mongwe. Ke ne ka lemoga gore Mmagwitsi ke ngwana tsa ditshwetso tse. Ke ne ka lemoga gore ke mama ana a ira yana. Mama ne le motho e leng gore ya ka di utlwile na le o na bua go ga ke ipapalene e ne le motho o bua e ne le motho o metlae ha le nteng hela go ne go nna go tshegiwa a nna bua malobane ke mmotsa ke ne ke ete ke motse bo ngwana ke ba bua thata ke magere mama tsa bana ba go tsena kana nna bana ba ga ba nkgotse
o tle ba ntebela hela na ba tshega or ene mo go ene na sa bone gore bana ba lapisa ka go bua le ene tle be re ga ba bua le ene a ba e sa rata ya no se ke se lebogela modimo ka sone ke leboga modimo gore mama o tsamaile a na le bana ba le 4 ba di-twins le bongwanake o tsamaile a bone bana ba bana o tsamaile ke mo tsholetse bana ba bana le ene a nnang kopo a itumela go gore go sa kgathalesege gore gona bongwanake ba bannye go le kae mme ke leboga modimo gore a ba letlile gore mama a nne mo botshelong go itlhela ba nnana ke ena a itseng gore ke eng gwanana a motsere bongwanake ba santsane ba le bannyenyane e le gone ba tla be ba simolola sekolo modimo ke ena a itseng mme ke re ke a leboga tsotlhe hela di itse ke modimo nna le bokgaitsedi ake re tla sala ka tlase ga modimo o tla laola dikgato tsa rona o tla re thusa hela le nna modimo o tla nthusa gore ke kgone ke godise bana go ne go le monate ne re ga ke ile tirong be ke itse gore nyane ene o teng gore le gana a lwala boleng teng ba gagwe hela mo lapeng le ga go na le mmamane go ne go mpha kagiso mme hela modimo o na le rona ke a itse gore modimo ga ke tla ntlogela ke le nosi kana a ntshwabisa amen Modimo re boka wena Amen. Batsadi, go na le kitiso engwe ne ke batla go itisa ka bonako. Go na le koloi ya Toyota Hilux. Ya number ya B701 AJ1. B701 AJ1. Re sala ka re kopa mo mosong gore koloi e tle go sutiswa ha ile nteng. Ha ke tura mo nga yone se tsa a go le mo nakong ya gompieno. Ka tswetswe tsamela ha koloi nya go borre ba dithulaganyo tsa dikolo ba te ba go bontse gore go pheka ga kae ke a leboga boitumelo merere go motsegang go nne le bogaitsiadio o nnile le courage ya gore o kgone go bua ga se ba le bantsi ba ba kgonang re lebogela seo re tabe re tswelela tsala Montlamedi Matlhaku kana Semin kana maina a bogologolo a nane ke ipotsa gore ne le sekgowa sa buka mang kana le nna mama na bidio a Sara mme go ngwe le ngwe ga o tsamayng teng kore la go ka re o ipolelela basadi bagolo ga ke re ga re itsane ga gore wa ipua gore ke bidio a semangmang ke ngwana ga Sara ke mang kgante le go tle go tswa o mongwe ka ga mosadi gola Sora ke ra gore ke mathata seminara o ka e seminara a tsamele ka kwana Montlamedi ga ke tora re tla ha le mongwe hela ke mme Montlamedi Matlhaku le tla kgona go bua ke letshetse tanki motsadi. For thou is the kingdom, the power and the glory forever and ever. Hallelujah. Amen. Amen. Baratiwa. Karimelisa molele la Jesu. Ye mfano ke letsala ya ga mamgo. Baratiwa. O kitse gore o tshilele motho a ba tsamaile go tlotla go bua o letsala. Le gona ile tshwanelo tshwantse gore ka rona mo itse go feta batho botlhe go bua le go botlhe. Ke le dumerisitse lotlhe ba letseng ka dikgoro tse go ra bathudi. Ke le mo ga lotlhe ba go le bannye. Ka ke a dumedisa.
baratiwa mamogotlo re tsalwa rotlhe ka go gora matsoko ka fa re goletse ka fa kgotleng re le bana mmogo rotlhe ke sone se se re tsalantseng ka gore re tshamekile mmogo re le banyana re fitlhelela re tsene sekolo Otsi a tlhomamisiwe ko kerekeng komputere ka 68 Otsi ga a sena go tlhomamisiwa baratiwa a tsena le bolwetse a lwala go lwaleng ga ga Otsi a robala go sepatela lebaka le leele ke bona go gona mo itse go fetsa primary school o tloga fo Otsi ga ntse a le go sepatela nna re tsena sekolo le banyana ke bona re le bo 17 years ne ke tla fana ke tla go thusa mmagotsi ena apa nna ke isetsa go tsi go sepatela ga ke tla sekolong wena o isa pa nna ke isa tsamaitse ba re ga go sa tata ga ke nna ke tla be ke isa dijo tsena ke isetsa go tsi a lwala baratiwa gore a ba tswa le ge molomo a sa bue mme mo tsamayong ya nako tsatileng ke a go tlhola go tsi ke sa botse ga go ntharite ke bolele mantsisale ke a re go thusa modimo go tsi a re bola go sepatela tsatsi le lengwe tantare to bolelele mme ke letse ke boifa bosigo gore le botse a re ke ga ke thanya fela ke lo rile mme o mongwe na tlhokafetse gaufi fela a nkubile a re ke ga kae o a tle go mpetse le modimo le borotho ba ditlhomamiso ene e tlhomametse ka 68 ke tla jaana ke o tla ke bolela mmago tuma go tlhwa le ngwana ke o tla fo boammaaruri go tlea ba gona a fola a batla jang a tla go okela polati re tsena sekolo koroma ke ne nna tsena go mokosi go ne go le koroma go na le mekgatlho baratiwa ya kereke ga okelwa fana be ke ya go bitsa mokgatlho ona wa banyana bana barapedi jaaka bo Yakobo mekgatlhonyana ya banyana ba ba ko tlase ba tla go rapela ba tla go nna ba metleng ba thusa o tsia fola baratiwa mokgatlho ona no bidiwa wa Legend koroma ke ga fologana no tsena ke Mmapula le Mmasadi le Mmasadi go ara lgoroba le Mmasere le Mmapula ga Mmashusha ke bone batho bana ba tsena mokgatlho wa Legend bana re tla go rapela go tsia ba fola botsala jang bo bona botona tata mo go tse gore monkana ke tota nampatlela batho ba tla go rapela ra nna ditsala go fitla go fitlhela ya be re nna bagolo re nna basadi ge ba fola ba ikela makgweng wa go iphatlaphatlela ko ga borona nna ke sala mo gae e be le ga re tshwaraganye batsadi bana mme ka fa legadong ka fa monkana jaaka bona a sa butswa gore ga a batla go bolelela selo a sa go rekegele gore wena o na le pelo o a ka rata ga wena o araba o tla tenega o pelwana le o a phanyega fela o tla tenega re tla fotlana ka mafoko a re ba batle go ntekola ga le tle go leboga gore monkanaka mme kana ke bone botshelo gore ga a tsena ba ka gore ga itse go bua ile gana sepela gore a re monkanate o tla ke tla botlatsa wa talela wa gaborone wa boa a re mme lerato le lolele a nka tse ka le tlogela ebile gape le boitshwarelo lona a boitse gore tshwanetse gore a go fotlha ga o mmontsha o kopa boitshwarelo ra tswelela le go thimo botshelong baratiwa o nna ga borone ke nna mono ga a tlilela o tla go ntekola o tlo go tlhola bana botshelo bona wa tswelela ba tlanta re monkanaka ke itumetse mo ke tsena kereke ke bone modimo ka matlho ka re ao a re mme ke bone ke tsena kereke kae ga mpolele wa e bolela re kae fela gore a re mme kereke ena ebile ngwana ke o tshotse bana ke a go apaya phati ke leboga modimo ke lebogela banaba phati ena a mang o tla rata gore e nne kana e se ka nna mme hela nna ke lebogela modimo bana ba ngwanake ke bone modimo ka matlho ke tsena kereke jaanong batho ba modimo ka tota lekwalo la baebile a re tsatsi lengwe o tla tshega sego se o sa se ipateletseng nnyame ke se tshegile sego se o kare ke bone kereke fana jaaka ana e bua gore tota ere o bone modimo ka matlho a ntaela gore ga a suile gore kanakare se topoga sao ga se same o se kwa re ke reng se na le banga sona re o tla mme wena o tla bo o lebile ga o se ka ba ire jalo di tla salana kwa ga di ya sala nngwe o tsiba rati na bua ka go rata ene mo tsabong ya nako ke a mora go tsi tsala ka o tla go nsupela nka tla go supela lenyalo le senang da ena
nka tla go supela ke mara ke a ke rona o ganne monna fa ke nna besteledi ya ngwana o batlelang da ena no go le monate le go thiba ratiwa re sa le banyana re tshela mmogo fela ka kwano le ba re tsetseng mmogo fela go sena molato mme se se monate lo ntela ke a go robala ka kagetso ke bone ke re ke ratang e ntsotseng ke re ke nna le tshole le bana ba ga go tia ka ke re ke motsotse ke solwa ke re ke tla sala mo lapeng le fela e ntse tshwere jaaka ne tshwere gotsi le bana ke bao batho ba ke re ke le tla sala le bone ba ratiwa ga gona se ka se buang ke le botlhoko ka tsala ya ka mme ka go iketsa modimo ga gona se ka se buang ke a leboga motsamaisetsi go lebogile nna motsadi wa tsala mme montlamedi Matlhapa ke bona ga gona le lenaneo la thulaganyo ya tiro e mo go yone le o ka se ka ngwa letlola ke lone la tsala ba batla go itima dikgang e re tsala e bua go seo kana thulaganyo e monate mo go maswa a ke re utlwe gore tsala o na a bua yang go supa hela gore mme le marona na a bua hela jang ke bone go tsala anong ke rata mo go maswa thulaganyo e ya tsala seminara Ramatu o teng o ipakantse go tla go bua ka kwano le ene ke tsala ra re tle re mo tletse be thata o toretse friendship me seminara mama go tshwane re tsala ya me ke mmitsa ka leina le ena ke lantlha ke le ke itse Dorothy re bonane bogolo ba dingwaganyana bo 1990 something re kopana mo mmerekong go ga borona mme Dorothy ne le motho o bonolo ga ne ke utlwana le ene bonolo ne re utlwana ne re tlotli tsa bonkane ke nkana mme le ga le monkane o motona mo go nna fela o mophato wa me re mophato o ntšha ka mogatsepiši ba re bitsanya bonkane go sena bothata jaanong re kgaogane ka dingwaganyana ke mmona hela maabane jaana re kopana ha sekhutswaneng ke agile mo ntsweng jaanong ke a palamelela mo ntsweng ga ke palamelela ke kopana le Dorothy na o Dorothy o tswa ka ene nkane a re ke tswa ka ba tla tswa ka mo ntsweng ka nna re batho ba le ntse o na o tswa ka tswa ga mo ntse a re ngwana ke wa agile ngwana a ga go ke mang a re boitumelo hela jaaka leina ga boitumelo ya monkane nna ke nna re agile le boitumelo tse ngwana rona mo ntsweng nya go nna monate hela jalo ke nna le Dorothy go ra gore ke nna ke re kopana a ile go tlhola ngwana kwana re nna re bonana nako mo kwana party ya bana ka nna ntsa bua hana a mpolela ka mo party ya go le monate ga sena molao jaanong gantsi go tla ga morago jaana tota before that santse re ntse re tere kopane go ga borona nne re tere buitsa bonkane ke tsa ke re la itse gore bankane ga ba le mmogo ba la tota tsa lona la iketla bua ka ga di buang ka teng go nna monate hela jaana mme ka go kgaogana go le mo ga go molato tse ka mabaka a botshelo gora no ga re ntsena go nna re bonana go ntseng kwana re ane re ntse re bonana jalo le morago ga party ya ngwana a nna re ntse re bonana boitumela re nna le ena gona bothata go ga re mma mogotlo wa ba ke rata go mmitse ka lone gore ke la ntlha ke mmitse ka lone ka nye gone ke butlwang le ebile ke la bofelo ke mmitse ka lone nna ke mmitse ka Dorothy ya ka mmitse ka sengwe right go raya gore o etlelwa ke bolwetse jalo ngwana nna mooka mme ngwana a mpolele go go raya gore nako engwe a mpolele boitumela mpoletse gore mama ga a tsoga wa lwala o ntse a le ko sepatele nnyaa ke tla tla go mo tlhola nna ene o dipelo tsone mme nna a tla dipelo tsa bogae bolaka pele one re amanye letsho ke be ke le ba go tlhola monkanane ga ke tla gore Dorothy o sa go tswa lwala kwa lapeng tota hela ke go ke lebaletseng go tlhola monkanane betse ke a molateng nnyaa ke a mo itlhela gore ya ke tsena ga tango kwa mmaja monkanane re simina o ntse jaanne
ka ke ntse ja a ba ntshwara ga sala ke lwala ke le mo lapeng ke sa go bone mme ke tsuru kana motho le gore ke go bona goreng ke makreng ya nkane ga gona molato o pehela ke ile ka lebala mme ga ke a tshwanela mme hela ka gore ga se nna ke boletse ba dipelo ke feletse ke ipona ke lebetse nna ke bona gore ke helle ke tse nako ke sa tlo go tlhola mme ke tsile go mpelo nya ba tshega be re itumela ya be ke re tsa dikgang tsa bona ke di kgaogana nya mme go tswa mfo ke be ke ditile ka thupana ke nna ke ikgakolla ke sa ka lebala fela ka ga ke tsena kwa nkomaya mme hela nkomaya sentle ka lorang a ntshutsa nya ba tshwana go ntira jana right e bere hela ba di jana la bone di ke le fetai ke nna o ke mo mala tsinyana ke ntse ke sa motho na kupa a le mo tulong ya ntle kana motho ke le baka ke sa motho mme o te mola teng ga a tsoga ke re ke tswa ipelege ke re ke tsame ke ke rang ke ke a tete ke bua ntse le nna hela ka kana ga nkapa ga ke tsa ba apa hana di tsa re ke di ke di a ke sna go ja ke tlawe ke nna se ke thulemela gone hana no impa mo studio ke be go nna la teng ke sa batho ba go bene diso ke betsega ke la tara do nya mme ke a mo fitlhela o na le ditumelo Dorothy ntse mo setilong o iketlile o betswe ketlele ha e hela e betswe ha o fophatedi go di mo ntatekeng magwinya fa maikima wa ja wa itumela ga mpo nya minkane mo teleng ko tufo ke le aneti a ga ke tlo go moela tota ke tlele kana go lebegela gore o e be sutse go e no hela e fopha e go le kae a re nya mo teleng koti a tle go no jaanong ga ntse a buela o bua mo sela mo gora gore ga o batle go yang ke bona mo sela mo ke re ta le ko tifo nya go bantela ka ena ta ke tshela ti re fopha mo gore ntse go sene le ga le bothata ka Dorothy ke kgaganela na ha itumetse go le boitumelo go sena molato la bone mo tsheganyana ke boela kwa la pinya ke itumetse le nna ka ke batla go dira go tlhola ke na le malatsinyana ke tsone kana ga nka go ya morago a setsa a ipotsa gore ke ka kwa go koma ke ke boela kwa la pinya ga gona molato go itumela go kagiso ka mosola botlhano ka bo le takamanyana hela ka bo ha ke tswa diphilise le ikana 89 motho a nteletsa ha nteletsa mthare kana go latwa mma go itumela ang tshosa mo ke re ke bua ke tshoga ke mare hey la na ga wa ke mo sore wa reng a re kana go latwa go a kana motho ke le tsena le fish ni ke bona ka ma ke tsena le ma pani re no le teng mo a sa supile ga le se ka disepe ka ba ra hitse ke ta kgaolela itwa re yang ka nthosi hey bathong a mo ga bitumelo o ga mo mamogotlo o ro ba le ka kagiso o nkamile ka re ke selo sa ntse so ke tla ina ke re ga ke a ile kwana ke be ke tso ke na le mongana ke o nka tanka tlotla sa mongane mo ke itse gore le ena a itse gore ga ke ile sepitswane tota go na le motho o ile gore ke mogolo o nka nna le jaanong a mo a go ro ba le ka kagiso ke a leboga ra leboga tsala le ga ke sa itse gore mme tota ya mang tota kefe mo bobedi mo le belela e le o helone le ga la re tswe mo go yone ga se tsa rona tse leina le seminara ke la ratile thata ke gore mo nakong nngwe le ke tlo go le dirisa go le gongwe ke la ratile thata moagisane ragwe Mantshela tsamela ka kwa e re ga o tsamela ka kwano betso go koloi ka ga e sa le pheka ke e kopile ka be ka e kopa le moruti tota go ra bona o palla moruti B701 AYJ motsadi tlhetsamela ka kono o tlo o sutise koloi sa le o kopile ke ipotsa gore a o e phekile ha ba e tlogela ba ya kae mme a go bolo go kopiwa thata tsamela ka kono B701 tsamela ka kono o tlo o re sutisetse koloi ke neela moagisane ke ragwe Mantshela ke bona gore o emetswe ke mmago Mantshela mme ke a ke sa ke kotsi thata
ke a re dumedisa Peter ka nna le maatla la morena wa rona Jesu Kriste. Na ke rata Jesu fela, na ke rata Yesu mo sefapano, Yesu mo sefapano, Yesu hanga sesitata, Yesu hanga sesitata, Saginta modimo, saginta modimo. Hallelujah. Ya le dumedisa ka dina le maatla la morena wa rona Jesu Kriste. Bana ba Kriste ke moagisani wa ga mmago Boitumelo. Ke agile ka fa mmago Boitumelo ga le bona ke opela sefela se. Mme yona ile mme yona a rata Modimo. Mme yona nna a rata Modimo a mpoleletse gore o tsena kereke a re nnaka ke tsena kereke. Fela jaaka o tlo tlhola ntse o nkgothatsa le wena o tsena kereke, mme ke tsena kereke e ke e ratileng thata, kereke ena e ntshwere. Baruti ke a le leboga. Nna go itse ne ke tlhola ke mmona ga ke tswa ke tsamaela ka fo Healing Faith Ministry ka ke a kerekeng. Le ena a tswa yana ga ke tsamaya fa le ena a tsamaya ka ke tlebe ke re ao si hi wa kerekeng a ba re nna ka ke a kerekeng. Hallelujah. Ya ntse le bona mpa ke tshiko opela sefela sena ka gore mma go itse o na itlhophetse Modimo, nna a rata Jesu, a bua ka Modimo thata, a bua ka kereke ya gagwe e ratega, a e rata. Jaanong ke tshedile le mma go itse fana bana ba Modimo. Ke sale ke tsene ka kwano ka 87 ke a gafa. Gora gore mma go itse ka na santsa a berekela go ga bolone kwa ene nna isatli fa o tlile morago gae. Mme ga ka go tsena fa mma go itse o tile a nna mme a nna nkgonne o nkgodiseditse bana ba rona ba tshamekile mmogo go sena le ga ile komano le ga ile sepe. Mme mma go itse e ne le motho o buang gore nna ne ke mo tsaya ka nkgonne o na a bua gore a bua a fela, mme se gore ga a bua yana o tsentse mo teng ga pelo ya gago. O na gona gore re ga bana ba tshameka a ba re he nyena la ntlhodia jamfo ga le bone gore la ntlhodia nna ke ba le nnetse go tlhodia mo pateng mo le go ga dilo. Ke tla ke tsagagala ke ya mafotera teng kere ke go boleletse gore o mme jaaka ga ke ba pilelo yana o nkgonne bana bao ba gago la ba tsene ka fo yana nna ke fodile moa ke nna go fatshe o tla ba tshegare nnaka tota mme gone o bua nnete ka nna lo yena re tshwanetse re tshwaragane ka gore ga re ba pile yana re bana ba motho. Mma go itse ne le mme o le rato ga mpatla o tla ba ema ka terata a ba mpisa dina ne ke bidio ya Thapelo nna se ka mpisa re mma go mantshe Thapelo go nke tla be ke mmutla go nke sa mmutle bana ba mpisa o tla ba ta mtlotlela tsa di mtlotlela re ne ka terata ba re tshega a eta ira metla ya go ke nna ke morake hai le ana wa no ralana ga fela o sa bua ka ngwana Modimo a go betle mafuku bua ya ka ngwana Modimo o tla ba re hey ene mme go ntota wa nkgakolla. Re ne re tsamaya ditiro ka kwano ga e le gore ke utlwaletse gongwe seemo sengwe ke tla be ke mmolelela ga le nna ke sa utlwa o tla ba mpolelela. Ga re ya go ditirong tsa manyalo kana tsa diemo tsenetse o tla ba nthare hela nna ka gompieno ke batla go tsamaya ipankanye ka fo o nkemele ke tla ke re nya ke tla ipankanya nta go emela. Re tla go ta re tshagaletse le ena le gore o tla tlameta e fela yotlhe tsatsi le lengwe le gore re tswa gana ra mo seemong se se nteng ka fa rena ka a ntheile a re ke mo emela ya a re nkemele nna ka kana go yena o eta o nkgoga mo tseleng. Re tla be re tsamaya fela mo tseleng yana ke ta ke iketlile nna re hey nna kana tota ke palelwa ke go tsamaya ka re Modimo o teng wa itse gore mo sekresteng sa rona ga re bue re ralala se bua yalo re walwa a re hey kana mme tota ga ke a tshwanela go bua jalo. Re tla be re tsamaya re be ra go tsena koo tsatsi engwe fela ga re tsena ko e be le gore ke morake rausi a re pote ka ga re tsene mo toileteng pele re ise re tsene mo kana yana go mo itse re nna fatshe o simolola gore re toileteng be le re pota toilete ka go ga re tsena ka kwa
re fitlhela bana ba ba rona ba ratela mo nano ga ke re ke amogadimo ke itlhale gore ma go itse wa bina ko morago a bina fela monnanya e le gore ke boitumelo fela o tshwaitse mabogo jaanong ke mara ke nna ga wa bina a re ke binela bongwanake ke binela bongwanake gore ba mpone tle re tsatsi le ke tsamayang ba gopole go bina go gane o itse gore ne ra tshega mo go maswe ka re o itse gore tata yona o metlae ma go itse bonna a tsena teng o na ta garola lefoko fela bele gore gomelelwa ka ditshelo jaanong ga e ka re a bua yana go raya gore nna le bommata ba me ba le ko tlase gago re be re tshega kana gongwe re a kgela o a re a tlhola uta re elang bo monkane kana bana kiba bebe ba tshega ke bua wana thapelo ntsha madi wana mmana re ntsha madi tsama le go batla bankana ba nna re tla re sa ba re le mogageng a re ka re ke a le bolela ka re la ntuela gone jaanong jana ke ra gore mma go itse ne le mme o le rato nna nkgodiseditse bana ba bana le bone ba godisitse nna ba nna ba ja setlhare se sa kwa base ba tsena ka bana o tla ba re la ntshenyetsa le ja setlhare sa me ka re kore ka re bana bao ba gago nna gona phogo ke tsenang teng o tla ba le sa bana ba le ba tshameka fana go itlheleng gompieno ya ka tsamaye diana tota nna ke bona gore ke a sala ke bolwa ke bodutu ka ne re ga ke bolwa ke bodutu fela e be le gore jaanong ra di tsakanya jaanong ra tlotla re nnela go tshega e be le gore jaanong boitumelo ba tsena fa gare ga rona jaanong ke re ma go itse a moa ga go roba le ka kagiso bana ba gago le bone ba sa le ka kagiso ka lerato le e leng gore o na le bone re teng ba seka ba re tshaba ke teng ba seka ba ntshaba hera ka ba ntse ba na le nna boitumelo a ka ga ya re ga o tsena ka nna o nna o nthare ma go mantsetlha jana le jana le jana ngwana ka o seka ntshaba ke teng modimo o teng fa gare ga rona re ne re ingapalele ka leina la Jesu ke a leboga ra leboga moagisane maagwe mantsetlha la o sa re bolela gore o ne o nna o kopang thata a sukiri a letswai kana dio tse tsa dineighbora tse o ithela e le gore go na le sengwe se o nnang hela mo go sone mokhanselara ke tlhaloganya gore mokhanselara wa kgaolo ye ke mme Seitiso Ditlhong go ra re o ile ka ko tirong ye nngwe go ra re o emetswe ke Honorable Tsepe Honorable Puta wa Modimo ke tse sebaka se ke dumedise baruti ba basaba ba re kgarana le mathata ntse jana ba tle gore khomosa ke le bona re bo kansela ba bafa ba ke ditse ke na le tsora kwena mona kwena yo go le mo mongane magosana bokhosi ba bafa ke a le lemoga le lona phetogo ya Modimo ke ikobile mo go lona kere a Modimo a nne le rona ba re tsaka bona bola sabile ke bidwa go phetse matala tsebe ke mo ditlhakong tsa ga nne Seitiso Ditlhong go na le selelong le lengwe ka fa o go golone tota ga se sentse re ka siwang ke khomotso a marona a re bola ka kagiso go na le kgang ya ke fitisa kitiso e khutshwanyane a entumida impileng go na le kgang ya ipelegeng gore ipelegeng ne sa hiri maabane ka la botlhano mme kgang eo ya gore ipelegeng ya emisiwa ga se boammaaruri bosadi ipelegeng ya hira ka mantaga re tla tswela ntse e hira mme ke re ke fitisa kitiso e ntseng ya bosadi ke a leboga a mmarona a re bola ka kagiso amen honorable ke a leboga motlotlegi o na le bona rabole ba ba kgona go didimalana ba sa buile ba ka ba ke go tswela pelo mo go maso ke tlabe ke biditse ra lekgotla mo gore o se ditlale o buipaakanya kgosana ntwa itsile sefeteng ra lekgotla ke a dumedisa phutego e tlotlegang ke lemoge go nna teng ga baruti ba rona le wena motsamaisa tiro kana tlhola re go lebala le wena re lemoga gore o teng ke lemoge go nna teng ga bo honorable ba go teng ba teng ka kwana le kgosi jaaka ga le teng ke a mmona
le magosi a ka tswang a le teng ka kwana le lona Phuthego tla le lemoga yo emeng ha ke mogorosi Dikale potso ke gore ke eng e le ra lekgotsi mogorosi Dikale kgotsa Dikale ke gale ba bathudi a re kera ngwana gale ba bathudi a re kera ngwana jaanong Dikale le bathudi ke kgotla e lengwe fela le ga ntse le utlwa mongwe a ntse a ipokantsa a re ke bathudi tota o na le o bua boammaaruri mme ga re bitsa kgotla ba re ke ga go ra Dikale ka fa jaanong bagaetsho jaaka ga ke setse ke kaile ka bokhutshwane tshika e tsamaya jalo mme ha jaaka ga a lefa jalo ke ora bathudi jarata ya bone ke ka fae o tsholwa ka fa la go itse ga le leba ka ba le mbonang ke gone ka ga a tsholwang ka teng mme ka gore o na maagwe a sa tsewa ke sone se a santseng a setse le ene e le bathudi a ka ra utlwana bagaetsho ke ntse ke utlwa ditsela tsa go dire o ganne go tsewa ga gona ga ka gana go tsewa a kere tseo ke mpho nngwe ga se mongwe le mongwe o ka tsewang jaanong bagaetsho ga ke ne go nna le mafoko a mantsi tota le nna ke monana ke mo santse ke le monana la mpona ke gape ke motona nyenyambe ke a leboga tota se nka se buang bagaetsho ke gore re tshwantse re le leboge ba le tsieng gore go motsa ka kwana re tshwantse re leboge ka gore beke e yotlhe le ntse le na le rona le re gomotsa mme kana bana ba baga ba tshwantse go itse gore ga ke le ga le nna ke malome a bone jaanong ke ne ke re a re gomotsegeng bagaetsho ka gore mme fa jaaka ga a robetse jaana ga ra tshwanna go utlwela botlhoko ruri gonne go sita kang ka mohumi wa tsamaya go sita kang ka mohumanegi wa tsamaya go sita kang ka moruti wa tsamaya go sita kang ka satane wa tsamaya go sita kang ka legodu la tsamaya go sita kang ka le wena ka tsatsi la lenyalo la boitumelo la gago le wena wa tsamaya ke ma yo beileng letsatsi le ke ma yo ka reng nna ga ke tsamaya go itse modimo ka jalo a re ikgomotseng re itse gore ga re emelela re a go ba maarona ko ntlong ya gagwe ya go ikhutsa ya bohelo amen ke a leboga ra lekgotla ke tlabe ke bitsa kgosana re ntwa itsile sefeteng o teng re ntwa itsile sefeteng ke ra ngwanago batlogolo baka ra re ga re tsoga nna le ene be re itsheba-tsheba re tle re nne re thapolle matsogo go le gongwe ba ke le dumedise Phuthego le bana ka dimela wa Jesu Kriste ke le mogama khanselara a lemfano a magosi a lemfano le magosana a lemfano bona ba ruti ke a le lemoga a nne ke nne molele ke bokhutshwane mafoko otlhe ba gaetso a builwe re utlwile
bothata ba gotli ka fa re tlogatseng ka teng gore ke bolwetse o lwetse le ga bolwetse bo sa mo tsaya bo mo tsere lebaka ba tla felela ikhutsitse ga se ka thata wa motho ke ka thata wa modimo ba getso so se le so ga so se tlwaelesegileng ke so se e le gore ga ne re sa tlwaela re ka be re se tlwaetse ka gore tshelela mo dintshong tsatsi le letsatsi le ka gona gompiekonyana ke lema gore motswara motswao ga se faela ke sho mo kgolong ya go mongwe go na le dintho di ka nna tharo di a nna nngwe mme se tsone hela mme ba getso kgang e leng teng ga gona sepe se nka se buang se se leele ka gore nako e re siile mma ke re ba getso tso tsotlhe di bui tse dintsi di bua a re tseye mafoko a tswang re a ipeeleng re ageleng mosako re re mo lapeng la re bathodi ke o mma lona o le tlogetse mme mma lona ga a le tlogetse ana ga a le tlogela le le nosi le na le batsala le lona baruti botsadi botlhe jo bo leng fano lelapa ke leo le phirimeletso bana ke bao ba setse le lona a re se ba itlhokomoloseng ye ka dibui tse dintsi di bua ke ntse ke utlwa baagisanye le ditsala ba bua ka bantse ba bua ka teng mme nne nka eletsa ka itumelela se ba ntse ba se bua ga ba ka sala ba se tsweledisa mo lelapeng le ka gore gone gompieko yana ke bone botsadi ba lelapane ke bone batlhokomedi ba lelapane malome a tsone gankeng o ne o e bua ke wena malome bana ba setse le wena mo lebaka la gompieko sa re ka mma a bone o tsamaile wa katoga bana nna o ba tshegetse le rona re teng nna o re lekodise ke tla feta ka se sengwe batsadi ga ke ya bokhutlong ke molaetsa o mokhutshwane go tlabe go na le phuthego ka la bobedi ka go kgotla kgolo ya ga Ramotswa mme phuthego e tlabelo ka go kgoteng eo e tlabe le phuthego ya paakanyetso ya makolwanyane ba ba pagameng ba ba kontsweng ba ile sekolong sa Setswana ke sho e tla re ka di 29 go la botlhano a lo ke tshwere metsatsi sentle ba tla ba goroga re tabole dipaakanyetso tsa bone gore re ba baakanyetse gore re ka tsatsi la ga ba goroga ba fitlhele re ba phepefeleditse go ba gorogelang teng ba geso gore re ka di 29 ba tla ba goroga ka di 30 e tlabe le tsatsi la bone la ga ba bona ko kgotleng mme go ne go eletsa gore ka la bobedi ne kwa toare re ka go itseela molaetsa o tletseng ka gore a re ntse ana re se mo phuthegong ga gona molaetsa o ka tswang o tlhapileng le go ikutlwela tsotlhe tse di tlabe di beiwa go pele ka gore gona gompieko sengwe le sengwe ke lema gore e tlabe le thulaganyo ya gore ditumelano tsotlhe tse di tlabe di buiwa tse di tlabe di tshwanetse di salo morago ke tsatsi la ga di tlabe di a go phatlhalediwa le tsatsi le lengwe gore mongwe le mongwe a biwe ka tiro ya gagwe ra utlwana batsadi ga gona mafoko ape a mantsi ba geso makere a moago gotlhe ka geso amen ke a leboga Khosana ke a boammaaruri moja morago ke kgosi mathata ga a kgoma e le yano ke eletsang bobe gore re buisa le nna le ene gongwe nka simolola le nna go letsa thupa ba ba latelang batshwari ba kesi go ya go koloing le bo le ipaakantse thato bathudi katlego molatelo bakang molatelo laone molatelo boago molatelo le karabo molatelo ke kopa gore le be le a tumetse le ipaakantse
fela ga ke tswa ga ke tlabe ke busetsa tiro ko baruting ka jalo ke kopa sefela mme before le ntsha sefela ne ke kopa bontle ditlale re thulanye dithogo ka ga re tere bone gore dikoloi tsa rona di baakantswa ka tse lentseng jaaka le ka tswa ka sefela ke tlabe ke neela baruti moruti leina ke a leboga. Hallelujah. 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 Re tsene mo sebakeng sa gore re amogele lefoko la modimo. Hallelujah. Bagolo ke a le dumedisa mo leineng le le maatla la morena Jesu Kriste wa Nazareta. Glory be to Jesus. Ha ke lo utlwe sentle ke ne ke re ke a le dumedisa mo leineng le le maatla la morena Jesu Kriste wa Nazareta. Ke tsa sebaka se go dumedisa magosi otlhe barena ba rona ba bafa ke dumedise baruti botlhe hela ba bafa ba ke ba itseng le ba ke sa ba itseng ke tsa ke la moga moruti James ene le moruti wa me ke le go Assemblies of God for about 14 years jaanong ke a mo lemoga ke yo Pastor James ke a go lemoga le mohumagadi wa gago. Hallelujah. Ke lemoga tsala ya me nngwe ke ho Mamontwedi ke yo ke a mmona yo. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Ke lemoge mogolwane o mongwe ke a mmona ke yo kgotsa go kerekeng House Lady. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Ke a lo rata lo ntse ba ntle. Hallelujah. Mme ga ke batla gore ke nne molele jaaka ke ya ka lo mpona ke le molele jana ke batla gore ke nne mokhutshwanyane hela ka gore nako e setse e re siile bakaolengwe. Hallelujah. Re mo thulaganyong ya leso mme ka tsela e ntseng jalo ka re latlhegetswe le ko otse ko kerekeng ya rona ya Tabernacle of Zion. Re latlhegetswe ke mokaolengwe wa rona yo na le boineelo thata ebile a ikamogeletse Jesu Kriste mo pelong ya gagwe. Me Dorothy Batudi ke ema ha ke le moruti I can attest gore o na a ikamogeletse Jesu Kriste mo pelong ya gagwe. Glory be unto Jesus. Ke sone se ke sa tlhabiweng ke ditlhong go lo ra ke re I know that he has entered a place of rest. Ebile ka mo ke sone se ke reng a moya wa gagwe o robale ka kagiso. Glory be unto Jesus. Ka gore ke a itse gore o tsene mo kagisong. Jesu Kriste ha itshupa a ikaya a re ke nna tsela, a re ke nna boammaaruri, a ra gona yo tlang ko go rara ha e se ka nna. Glory be unto Jesus. So ke a itse gore jaaka a robetse jana thulaganyo ya tsene mo go yone o tsene mo kagisong. Ke batla go lo balla temana mo go Isaiah 57 verse number 1. Ke tla ranola ka Setswana mme go le ka Sekgowa mme ke tla ranola ka gore ke itse gore ya re mosiame o a tlhokagala mme ga gona ope yo o gopolang ka gase, ga gona ope yo tlhaloganyang ka gase. Mosiame o a tlhokagala, a re wa tlosiwa mme o tshabisiwa bogale jo bo tlang. Glory be unto Jesus. Verse number 2. O tsena mo kagisong ha robala mo lebitleng la gagwe. Mongwe le mongwe yo tsamayang ka tshiamo, mosiame o a tlosiwa, o tshabisiwa bogale jo bo tlang. Thulaganyo e re mo go yone ke batla go ra bo ra bathudi ke lo ra ke re mosiame o tlositswe mme re
botse re ska ra lela ka gore o tsene mo kagisong. Morena Jesu ke kagiso ya rona ebile ke lefelo le re tsena mo go ene. Ha re tsene mo go ene re tsene mo kagisong ye heletseng. Le ha re tswa mebele ye ya rona e ka robala, mewa ya rona e mo go ene e tsene mo kagisong. Mosiame o a tlosiwa. Go na le bogale jo bo teng jo bo mo lehatsheng le jo bo tsisiwang ke sipe. Go na le batho ba e leng gore ba dumelana le Satane go dira ditiro tsa ga maba. Satane ba gaetsho go teng wa tshela, o dira bosula, ditiro tsa gagwe ra di bona. Mme Baebele e tlhalositse ya re Jesu Kriste o tsile go tla go senyaka ditiro tsa ga Satane. Ene Jesu yo mme Dorothy a mo ikamogeletseng o tsene mo kagisong. Ga ke batla go bua thata ba ka bolengwe, ke batla go lora kere Jesu wa rona o a boloka. Ikamogelle Jesu mo pelong ya gago, o mo tshelele ka boammaaruri hela jaaka mme Dorothy. Bona gore o na ntse ha kae, mme a tswa ha tsatsi le letsatsi a ya kerekeng. Ka ke go bolelle ga se ka go ya kerekeng, ke lerato le o na le lone mo modimong wa gago, mo botshelong je modimo a bo neileng. Ke sa tswa go bua beke yotlhe ka inele mo go Jesu Kriste, mo tshelele ka boammaaruri, ka gore ga ka go tla motlha o tshwana le yo o tsena mo kagisong. Lefelo la kagiso Morena Jesu o le buile a re mo ntlong ya garara madulo a mantsi, ga go ne go sa nna jalo o ka bo a re boleletse. Haleluja. Ke sa tswa go le bonela ke lora kere ke tsala ya kana ke rata batho ba bagolo, basadi bagolo, ke a ba rata, ke ba rata thata, ba ba tshwana le bo mme Dorothy yana. Ke ithuta thata go le gontsi mo go bone, ke anya go le gontsi jaaka monana, ka gore ke a itse gore se ba se tshotseng ke se ke se nang sone. Nka tswa ke le moruti mme ke a itse gore sa se tshotseng sa se boneng ka matlho maitemogelo a na le mone ke a ke lena ke that's why bana ke rata go nna ke ntse ke tla hapela ke tla hatla se ga bone jana. Mme ke batla go ra kere mo tsamao ya botshelo jwa gago mama kana papa, tsamaya mo dikgatong tsa Morena gore se re tla se anya mo go wena re anyetse di molemo. Glory be unto Jesus. Ke batla go le go motsa o ile mme Dorothy re tla kopana le ene ka motlha yo Jesu Kriste a boang. Jesu o etla ba ka o lengwe ya ka re jana re a mo ipakanyetsa le rona. O etla se ga se dinane ke boammaaruri jo bo teng jo bo kwadilweng. Jesu Kriste o etla o tla boa gape, re tsile go mmona ka matlho. Glory be unto Jesus. Mosiabe o a tlosiwa, o tshabisiwa bogale jo botlang. Ke yone temana ke batla go lo ineela mo mosong wa letsatsi la gompieno. Mosiame o tlositswe, mme Dorothy o tlositswe. Ga re kitla re mmona gape, re a go mmona ka motlha yo basiame ba tla le Morena. Ga ke batla go diega thata. Hallelujah. Ke batla re di hatlego tsa rona. Sataba Yakobaya Maraba Yakuma Sadaba Yakabaya Nadaba Maraba Busataba Yikobalahante Lemaya. Jesus. Ke ba rapelela bana ba gago Morena, ke ba rapelela ba tsamaye mo tseleng ya tshiamo, ke ba rapelela, ke ba rapelela Jehova
gore e nne dibopiwa tse dišwa, ba šafatse mo meweng ya bone, ba šafatse Jehova, ba go itemogele, ba go ikitsetse o le morena le mopholosi wa maphelo a bone. Ka leina le le maatla la morena Jesu Kriste wa Nazareta, kanela lefoko lena Jehova ka moya wa gago o ganalelang mo dipelong tsa bone. Jehova nako kgolo ke ena, wa re ha lefoko la gago le buiwa ga le tswe fela, mme le tshwantsha moja jaaka pula le kapoko ye nang ko le godimong, ga le boe fela le sa dira sepe. Rara ke na le tshepo le tumelo ya gore lefoko la gago le rile kgomotso mo lelapeng le rabatodi le mo bakaolengong botlhe ba ba tsileng fana. Jehova yo matla otlhe, re a tloga mo lehelong lena jaaka re tlabe re isa ngwana wa gago, motlhanka wa gago ko lefelong la go ya go letela tsogo ya baswi. Ka leina le le maatla la morena Jesu Kriste, re etelle pele Jehova, re neye botlhale ka leina le le maatla la morena Jesu ke a rapela. Amen, amen. Re tla be re tloga mo lehelong lena bakao lengwe yaka ke le busetsa ko motsamaisa tiro, a re tsamaye re le seopo sengwe. Hallelujah bakao lengwe. Ke batla go lo itsise kitsiso nngwe ke go tsweng ko kerekeng e nne mme Dorothy a tsena ko go yone, ye ke le morutwana, tota ke morutwana ka ga tlase ga moruti Jeffo le baruti ba gagwe ke ba baga. Mme Dorothy o re tlogela jaana e le gore re mo paakanyetsong ya dilo di le pedi. Mo tsatsing la gompieno go na le tseo ya ga moruti Masole o e leng ena chairman ya kereke, mme gape re ne re le mo dipaakanyetsong tsa thero phatlalatsa e tlebeng re e tshware ko motseng wa Otse, re etetswe ke motlhanka wa modimo go tswang kwa Aforika Borwa, Pastor Mokhuba. Jaanong ke re ke hitise kitiso eo, ebile gape e le taletso ka tsela e ntseng jalo bakao lengwe. Re a le rata ka leina le le maatla la morena Jesu Kriste. Date ke di 11 le di 12 tsa September. Batsadi e setse re sile ne ke re ke ditse ba latelang batshwari ba ke ise go ya mo koloi thato bathodi Katlego molatelo, Bakam molatelo, Laone molatelo, Boago molatelo, Karabo molatelo. Ke go paletsa meleng ka kwano ka bonako. E re ha le setse le ipaakanya malume na ga kolla gore kwano re bala botshelo jwa moswi pele ga re ya ko Mabiteng. Ra re ke tla heta ka thulaganyo ya teng ka bonako. Ba teng ke ba bitsa ka ke a kopa go letsa meleng ka kwano. Please ha ke bala nna e be ke le bona le stile le gone ke tla be ke le balla botshelo jwa moswi a re neng ka dina botshelo jwa moswi bo balega jana mme
Dorothy Gotli Bathudi ke ngwana wa ntlha wa ga mme Johanna Mantshesane Bathudi mo kgotleng ya go Moemoramotswa. O tshotswe ka ngwaga wa 1952 kgwedi ya Sedimonthole e le 30. O tsene sekolo se se potlana kwa Mokgosi Memorial School. O berekile mo lephateng la botsogo mo IHS mo Gaborone e le mophepafatsi go simolola ka ngwaga wa 1989 go fitlhela ka ngwaga wa 2012 a tlogela ka bogodi. O ne a segofadiwa ka bana ba le 6, borre ba 5 le mme a le 1 fela. O tlogela bo monna we ba le 2, mme le rre le bana ba le 3, borre ba le 2 le mme a le 1 le bana ba le 4, basetsana ba le 2 le basimane ba le 2. Robala ka Kagiso Mahuitse. Batsadi ke dilo thulaganyo ya dikoloi ka tsela e ntseng jaana. Go na le koloi ya B768 BXC. Go supiwa ga e le gore koloi e tla pega batsadi. E be go nna le koloi ya B695 BJJ e kopilwe go pega bana ba mo lapeng. E be go nna le koloi ya B347 BSR le yone e kopilwe gore e be pega bana ba mo lapeng. Setšhaba hela lotlhe ba le nang le dikoloi ba le tsileng kwano go ba maro le lona hela jalo la kopiwa ka tswetswe a re peganeng re kgone gore re go ba maro na go mabitleng re le mmogo bape ba ska ba sala ko morago. Dirang gore le pege borre thata ka gore ke bone ba bang gore thusa ha re tsenako nako e ntse o kgona go thela gongwe ba setse ka dipalonyana e be re tla re sokolanyana ko pele kwana. So ne ke kopa yalo gore le ba pege le bone ba te ba re thusa gore go hetsa tiro ya rona ka bonako. Ka jalo ke tlabe ke neela moruti a tsweledisa. Hallelujah. Ke dumela gore ba tshware ba kesi ba setse ba ipaakantse ka se fela seo re tla be re eteletse kesi ya rona ya go tswa ka ha ra go tswa ka ha moleme mo wa me ka ha jaanong ha re tswa ka ha go na le corona e lo ka tswang ka yone ka dipalo tse di kwa godimo ra be re ka tsena mo dikoloing ra be re sala morago jalo ka se hela sone seo ba ka ke akaretso. Vale.